Hwnkhe ang hai bai hai sobai phila ha, kaham de mo khe ulta. Ulta yamo, thik si, omo ta khe nugo ang se, bro. Kosong khe ta, hwnkhe, hai hwnkhe, hwnkhe abono kosong khe nukphuru bo, aphuru bo hamjak ha, ta bo hamjago, price rok swngnai hwnkhe comment khai swngdi, bwswk rok ma rok kha. Bwswk rok bo swngnai ta. Hwnkhe tei kaisa orno o second hand je phalmani or jaga o ta thanglai di. Orno o ri haiya, ri bo haiya, nirok hai dukho mandra sina. Je second hand phalmani omo tong swngnai Erragadda Sunday market hi location rwjak tongnai, location no, nirok location no search khai khe nuknai ta, aphano ang tola o description o ang link rwliya, tamoni hwnle omo faltu se hinkhe orno o. Hwnkhe orno o bo kisa ang gondogol wng lai le ha, orno o video rok chalamani o wabi rok wng lai le ha ta, hwnkhe ang kisa video rok sa, kisa masa borok ni mwkhang rok sajak pore hi delete khai man la phano. Chini bo borok bukung bara khe nuk ble hwnkhe ba hakhe hai wngkha. Hwnkhe borok no bo o bukung kolok rok wngkha ba mwsa hwngra ya wngkha ta. Abo chwngno ba alka oro ni se hai, obo montri rok phatarni se phai hi Nepali si hi hwnma ba. Abo chwngno Nepali ya ble India ni se borok ba siya ba. Abo tongthok borok ni borok. Hwnkhe ang video rok kisa masa ma tanglai le ha, hwnkhe ang oro ni aphuru jai joloi phai pai le ha, ri rok naliya ano. Ang bo hamjakliya, nainai le ta thung guri nainai le ha. Aphuru video rok chamani video ma tang haphuru dui tin khan rok ma ta khana. Boni mwkhang chakjak twrwng twrwng ta. Hwnkhe ba o mobile phalnai bai khe. Hwnkhe ba chagwi dodra ko hin delete khai rwkha ang bo. Tamo khaino bini mwkhang no chakjak bo. Hwnkhe mwsa ya, abono ang mall o guri phai phila, mall o kaisa, kainwi, kaitham, kaibrwi jora ang mall, je mall tongmani o guri laha. Hwnkhe DMart hwnma jaga bo thang phila ha. DMart rogo thang ha. Hwnkhe oro jaga no bo ang ri nainai le ha. Hwnkhe ri kaisa nala ha. O suit ta. Hwnkhe formal suit. Hwnkhe oro jaga no bo ang thangwi kisa naiwi boni pore mall o hai phirok phai phi, mall o thang phi si, mall o si mo jacket nala. Aphuru khe ang jacket naitukmani ta, hwnkhe aswk khas bo wngya, ang hamjak sokmani hai wngya. Aphano mwsaya ble aswk rok khe wngwi. Hwnkhe mai rok jotono chalai di kaham khe, tanglai di, kwnwi lai di, ha dapa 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 khe kwlwi lai di mai rok. Oro chao nung ha hi mokol phiyok dro rok tanglai di, mai rok kaham khe chalai di, drugs rok ta nunglai di, chao rok ta nunglai di, jebra phano life no enjoy khe sap khe clean khe tonglai di. Ang bo hai khe clean khe tong ha, tabuk clean no ang. Hwnkhe ani oro lumani rok, sokmani rok thung hai pailang kha. Nini bwskang phai ble, hai nini bwskang ang bithi sa chawa nangya. Nini bwskang phai lang khe no, hai srai khe se hai ani lumani, sokmani thung hai thang pai. Aphano hani bagwi si ang nini bwskango si ma phai, bwskang nini bwskango phai ang khe ta jomo ya, jak joma sing ya. Hwnkhe nini bwskang ma phai ble, nini bwskang phai kaisa si jak jom mango. Haka tini hai, ang tini kwbwi tongma bai tongma sa khamu. Momo, momo bai tei milkshake, milkshake, juice ta, milkshake, bo bai momo. Tangma ha, tangkha ble hai 700 taka ni pairo gap, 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 gap charo. Oro borok sa se hai, aka se hai khua oi si, khwktwi rok choroi bai si. Manai bai mani, ang cha mano ta, muli dagai tongo hinwi. Bini rok bo hakhe cha di, haini bagwi ni chok rok ta nung di, drugs rok ta nung lai di, tei cigarette, cigarette, mwkhwrai bwthai rok ta nung lai di, mwtai chama jaga si tong di, chama jaga hwnkhe nwng hai unlimited, hai kasla, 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 kasla bo cha di, sakni bagwi se hana hinkhe. Haini bagwi jotono chalai di. Hwnkhe amo ang tei kaisa part sana phisna ta. Tei kaisa part sama, second part sana phisna. Ang kisa video nang tong, video kwbang dao nang tong ha, haini bagwi part swnam sinai. Jora ko, aswkno jotono no hor kaham do, ako dori ready, one, two, three, thok thik.